Muoz-doic cien hnamv, ih hitv maiv ziangh hoc liouh butv leiz zingh zoux nyanc laangz zaangc chuyên đề ceix liepc sai laangz zaangc yiem Đài Phát thanh Truyền hình loz-hnoi. Muoz-doic cien hnamv, biauv yiem 11 tiêu chí cing lorngx da'yietv nzuonx camv diuc sic suiv tiuv yiem deic-bung, yiem diuc gong ceix liepc sai laangz zaangc. Da'naaiv cấp ủy chính quyền Mặt trận Tổ quốc caux các tổ chức chính trị ziouc dingc zungv mangc taux diuc gong zoux mbu'nduqv camv binc biouv leiz zingh dự án liouh jaiv cuotv biauv waaic biauv huv bun ga'huov jaa-dingh gauh naanh. Gorngv deic-bung zipv bieqc cun fienx cun mbuox ga'huov jaa-dingh mangc taux gan zorqv biauv yiem, daan baav gorngv tiêu chí nzuonx biauv yiem gan diuc gong ceix liepc sai laangz zaangc, sai laangz zaangc bouh hnangv. Yiem gorngv deic-bung zungv maaih camv bung hungh gaengh zoux mbu'nduqv camv binc biouv, mangc taux camv diuc zipv bieqc zoux yiem ziangh hệ thống chính trị caux ziouc dingc liouh jaiv cuotv biauv waaic biauv huv bun ga'huov mienh jomc. Buonv fienx duqv yie mbuo juix taux muoz-doic yiem leiz zingh ceix liepc sai laangz zaangc ih hnoi, bun muoz-doic domh nzoih zipv mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Muoz-doic cien hnamv, gan camv diuc mangc taux lorqc ndaangc biauv guoqv diuc zorng-buoz dorngx gorngv yiem baav lienh mienh maanh, yiem siang-hnyangx siang-cun naaiv maaih 1000 huov mienh gauh naanh yiem guenc deic-hnaangx Simacai maaih siang-biauv yiem. Camv norm biauv longc duqv ceix ziangh yiem deic-hnaangx zungv dorh taux diuc longc liouh ga'huov jaa-dingh cuotv qaqv zoux nyanc orn dingc seix zaangc. Dangh camv diuc aengx hoqc lorqc gorngv leiz zingh mục tiêu biauv guoqv buonv nyanc zinh dangv xã hội hóa diuc borngv tengx yiem ga'lanv mienh maanh yiem laangz. Ih hnoi huov mienh gux Lù Thị Khương yiem Naa Baax Laangc zungv suiv camv buonv jaa-dorngx yiem jaa-dingh taux siang-biauv yiem ganh diuc a'hneiv juangc yiem mienh maanh yiem laangz. Duqv biauv guoqv mangc taux aengx hoqc, ih zanc mbaeqc mbuo maaih norm siang-biauv yiem hnangv naaiv, mbuo zungv orn hnyouv gamh nziex longc duih mbiungc hlo orn hnyouv zoux nyanc aqv. Janx laangc juangc jienv tengx suiv gaengh xi măng gong ceix liemh, ih hnyangx laangc ceix duqv nduoh norm biauv hnangv naaiv aqv. Huov mienh gux Khương naaiv mbaeqc yietc yiem 42 huov jaa-dingh yiem Bản Mề Xìa duqv aengx hoqc zorc jauv ceix siang-biauv yiem camv 2023, camv haaix nyieqc hnyangx-daauh, camv huov mienh maanh jomc yiem Bản Mề Xìa zungv suiv jiex siang-norm dorngx yiem, tiuv bun camv norm biauv waaic biauv huv hnangv zinh ndaangc. Naaiv mbaeqc Zingh Sou jaiv cuotv biauv waaic biauv huv daan baauv duqv bun ga'lanv mienh maanh orn hnyouv zoux nyanc yiem deic-bung siec jauv zoqc baeqv borngv tengx ga'lanv mienh maanh orn hnyouv zoux. Camv Zingh Sou zoux nyanc zoux hopv ziouc dingh yiem deic-bung siec liouh orn dingc, liouh mienh maanh jiex hoic camv diuc ngorc kouv. Camv 2023 hnyangx yiem Simacai Guenc maaih 192 huov jaa-dingh duqv aengx hoqc zorc biauv yiem jauv 219 norm biauv duqv ceix siang. Gan baav lienh nyaanh Zingh Sou aengx hoqc 4,2 cunv nyaanh. Mv gaengh gorngv taux buonc nyaanh huy động dangv ziouc dingh jauv diuc borngv tengx hnoi gong zoux lorqc mienh maanh duqv yiem camv norm biauv longc nzueic hnangv naaiv, dorh taux seix zaangc bun ga'huov mienh jomc yiem dorngx deic-hnaangx Simacai gunv hnoi gunv jiex hoic camv diuc kouv. Diuc quan trọng naaiv mbaeqc camv norm biauv naaiv zungv dorh taux diuc longc liouh ga'huov mienh jomc zipv bieqc ceix liemh seix zaangc longc cuotv qaqv jiex hoic ngorc kouv. Muoz-doic cien hnamv, jaiv cuotv biauv waaic biauv huv bun ga'huov mienh jomc, huov mienh gauh naanh zingh dorng duqv cấp ủy chính quyền caux ziangh hệ thống chính trị yiem bản Việt Xìa Butv Sengx Guenc cuotv qaqv zoux longx. Deic-bung mv kungx fih ndouv taux liuz 2025 hnyangx zoux ziangx tiêu chí nzuonx biauv yiem gan chuẩn sai laangz zaangc bouh hnangv. Naaiv aengx dorh cuotv mục tiêu gorx-hnaangx tim naaiv mbaeqc mv guangc haaix laanh mienh yiem kingv gaang. Yietc huov mienh gauh naanh, huov mienh gux Đỗ Thị Suy zungv duqv aengx hoqc 40 joux nyaanh liouh ceix biauv yiem. Gan camv buonc nyaanh naaic jauv jaa-dingh gan maaih yietc buonc gaatv tim nyaanh zinh jauv diuc borngv tengx lorqc muoz-doic deic-bung. Siang-hnyangx siang-cun naaiv gux suiv nyei jaa-dingh gengh zien a'hneiv dongh suiv taux siang-norm biauv yiem. Naaiv mbaeqc diuc longc liouh jaa-dingh orn dingc seix zaangc orn hnyouv zoux nyanc zoux hopv. Gia đình khó khăn mà được Đảng và Nhà nước đã giúp đỡ. Duqv ndaangc biauv guoqv borngv tengx nyei jaa-dingh mbaeqc maaih buonc nyaanh zinh liouh ceix siang-biauv yiem, jauv yie aengx gaatv tim 40 joux nyaanh, biauv guoqv bun 40 joux, yie gengh zien a'hneiv camv. Zoux duqv naaiv norm biauv yiem hnangv naaiv, yie baeqc gengh zien banh norqc taux diuc aengx hoqc lorz ndaangc jauv zinh fuqv. Còn mấy mẹ con cũng nhờ Đảng và Nhà nước và giúp đỡ, rất cảm ơn. Zoux hnangv naaic, huov mienh gux Vàng Thị Phùng zuqc duqv aengx hoqc 40 joux nyaanh liouh ceix siang-biauv. Weic buangh camv diuh gauh naanh, yiem baan fiev sie nanv gorn gorngv ban ngaengc dongh zuangx laangz jauv mienh maanh yiem deic-bung aengx hoqc hnoi gong ceix liemh, mangc taux ga'lanv mienh maanh aengx hoqc camv buonc vật liệu, jauv taan, biauv-deqc, weic naaiv norm siang-biauv yiem zungv duqv ceix siang, kuv fungx gengh zien a'hneiv camv. Yie gengh zien a'hneiv camv dongh maaih naaiv norm biauv yiem, yie mbaeqc gengh zien haiz longx aqv. Baac nor taux ga'lanv mienh maanh zungv borngz tengx yie. Hnyangx daauh 2023 hnyangx, baan fiev sie aengx maaih 30 norm biauv waaic biauv huqv, baav lienh mbaeqc ga'huov mienh gauh naanh, huov mienh buangh camv diuh kouv. Liouh jaiv cuotv ga'norm biauv waaic biauv huqv bun huov mienh gauh naanh jauv jienv camv diuh aengx hoqc lorz biauv-guoqv. Mv gorngv taux vật liệu hnoi gong zoux, baan fiev zungv huy động xã hội hóa zorc duqv hietc norm biauv waaic biauv huqv gan baav lienh mbaeqc 100 joux nyaanh. Yie mbuo maaih trách nhiệm heuc ga'lanv mienh maaih hnyouv hnamv aengx hoqc yietc buonc borngz tengx ga'huov jaa-dingh. Yiem naaic baeqc longc buonc guix lorqc siang-laangz zaangc yiem sie, yie mbuo aengx corc zunv bieqc naaic. Jauv ga'hlen naaic baeqc nzuonx camv buonc huox, yie mbuo zungv heuc laanh mienh maaih hnyouv hnamv. Yiem naaic baeqc aengx hnoi gong zoux jaa-dingh deic-bung borngz tengx. Mangc taux diuc dongh hnyouv jauv diuc cuotv qaqv zoux lorqc ga'huov mienh gauh naanh, baan fiev sie zungv mangc taux jauv jaiv cuotv duqv 22 norm biauv waaic biauv huqv yiem deic-bung camv 2024 hnyangx, fih ndouv zoux ziangx diuv jiex biauv yiem gan juonc siang-laangz zaangc bouc hnaangx bieqc 2025. Dongh mv maaih haaix norm biauv waaic biauv huqv huov mienh jomc zungv maaih timv diuc longc diuc hnyouv sienx jiex koix ngorc kouv. Yiem naaic doic gan camv diuc gong zoux jaiv ngorc jaiv jomc mv guangc haaix laanh mienh yiem kingv nqaang. Muoz-doic cien hnamv, ga'hlen camv diuc zipv bieqc zoux mienh maanh borngz tengx liouh borngz tengx ga'huov mienh maanh maaih biauv yiem longx, corc zunv bieqc zoux nyanc jiex koix ngorc kouv, juangc jienv camv diuc zoux buonc nyaanh zinh biauv-guoqv aengx hoqc. Camv deic-bung zipv bieqc mangc taux heuc baav lienh mienh maanh borngz tengx juangc buoz jaiv guangc camv norm biauv waaic biauv huqv yiem deic-bung. Mv zuqc yiem ga'norm biauv waaic biauv huqv camv huov mienh yiem Thẩm Dương Siex gengh zien a'hneiv camv, dongh yiem norm siang-biauv gengh zien longx hnangv naaiv. Duqv aengx hoqc ceix siang-biauv yiem, zorc biauv yiem, mienh maanh orn hnyouv zoux nyanc corc zunv bieqc zoux nyanc zoux hungh. Duqv biauv-guoqv aengx hoqc yie mbuo ih hmuangv cuotv qaqv zoux lauh daaih jiex koix ngorc kouv, zoux nyanc zoux hungh zoux duqv butv zoih, lauh daaih mbaeqc mv buangh haaix nyungc kouv aqv. Dongh yie laengz duqv naaiv norm biauv yie gengh zien orn hnyouv camv. Yiem biauv liouh gauh mangc ga'lanv fun-jueiv liouh bun gu'nguaaz mingh zoux gong, orn hnyouv zuqc hnyouv hnamv haaix nyungc biauv-guoqv aengx hoqc yie gengh zien buatc nor. Yiem ih hnyangx dangv 2022 taux 2023, dangv buonc nyaanh duqv biauv-guoqv aengx hoqc jauv jienv diuc cun mbuox xã hội hóa, Thẩm Dương Siex jaiv cuotv duqv 20 norm biauv waaic biauv huqv bun ga'huov mienh jomc, huov mienh nitv jomc, huov mienh gauh naanh nzuonx biauv yiem yiem deic-bung. Camv diuc a'hneiv cuotv qaqv zoux nyanc zoux hungh ga'lanv mienh maanh dongh duqv yiem norm siang-biauv. Naaiv baeqv diuc longx liouh deic-bung cuotv qaqv zoux ziangx mục tiêu jaiv cuotv jaiv guangc duqv 34 norm biauv waaic biauv huqv yiem ih hnyangx, jauv zoux ziangx diuv jiex siang-laangz zaangc yiem deic-bung. Borqv gan leiz zingh mục tiêu biauv-guoqv nzuonx jaiv cuotv biauv waaic biauv huqv, Ủy ban mienh maanh siex maaih leiz zingh zoux yiem camv 2024, mangc taux camv buonc nyaanh zinh. Ủy ban mienh maanh siex zungv heuc gorqv doanh nghiệp jauv jienv gorqv dongh zuangx mienh maanh yiem deic-bung zungv đóng góp liouh zoux ziangx chỉ tiêu nzuonx jaiv cuotv camv norm biauv waaic camv 2024. Gan camv gaeqv zoux longx phù hợp yiem hnyangx jiex, ziangh saengv maaih 1200 huov mienh jomc huov mienh nitv jomc duqv aengx hoqc ceix siang-biauv yiem dangv camv buonc nyaanh zinh lorqc biauv-guoqv jauv diuc cun mbuox xã hội hóa dangv gorqv nduqc jienv gorx-zeic jauv ga'lanv mienh maaih hnyouv hnamv. Jauv jienv naaic dangv bung hungx fih ndouv zoux nyanc zoux hopv maaih nzuonx zungv maaih camv diuc borngz tengx aengx hoqc diuc zipv bieqc zoux zorqv biauv yiem gorx longx tim, gorqv buonc bieqc bouh hnaangx chất lượng tiêu chí nzuonx biauv yiem ceix liepc siang-laangz zaangc. Liuz 2023 ziangh saengv maaih 70 cienv yiem buonc 120 cienv siec mbuoqc zuqc tiêu chí số đuoz nzuonx biauv yiem, yiem mbuoqc tiêu chí siec siang-laangz zaangc. 41 yiem buonc 94 siec mbuoqc duqv tiêu chí nzuonx siec siang-laangz zaangc bouh hnaangx. Camv 2024 hnyangx ziangh saengv fih ndouv maaih 11 300 huov mienh jaa-dingh buangh camv diuc gauh naanh nzuonx biauv yiem duqv aengx hoqc ceix siang-biauv, zorqv biauv yiem, maaih tim 16 zoux ziangx tiêu chí biauv yiem, gan siec siang-laangz zaangc jauv buov siec mbuoqc duqv naaiv tiêu chí, gan siec siang-laangz zaangc bouh hnaangx. Muoz-doic cien hnamv, ziangh hoc liouh bun leiz zingh zoux nyanc laangz zaangc chuyên đề Loz Hei ceix liepc se laangz zaangc yiem Đài Phát thanh Truyền hình Loz Hei ih hnoi taux naaiv mbaeqv liouh. Baac hnoi taux zorngh muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Cien hnamv taux zorngh muoz-doic.